Mai masaya manungya nei kono boroino nokong yakari thangma nukyaku phiya hamjak mungni biyal tei bwsani satokni tokbai bwsano yakari thangmani nokha hamjakma wngkha kaisa rabat hai jephuru khoroknwyo soton kha phuruke jesuk soton di aswngno logo hamjakma bo obo haino jephuru khoroksa yakari rwkha aphuruke tai khoroksani sago belai kheno dukumano haikeba ruwaimung mano hamjakma bo omo haino o swngcharok pilala hekeba pohor wngna thangkhe kaisa no nango nokhani sal abo haino nini jibono bo hekeba nini life no bo khajokna bagwi khoroksa no nango bisasni borok bephorkono buini kokbai sak sakno hamya tangwang subi tangwi hinkhe baksa baksa borok nongo ini soi samung no phono chaya hinui sanai nung akokrokno puitu chawi nung soi samung khlai mangala sini light wngkha swngwi tongnai current bulb hai bo dino jini fuse thangwi thang chawi no naimangla jephuru nung samung khlaio aphuruke nono kebo logiriya ar jephuru nung success wnggo aphuruke nini khasuksa wngna bagwi jotono nini ganao hainai।